অফ কৰি দিয়া প্ৰিণ্টাৰটো অফ কৰিব Certificate license. Hello, sir. ষ্টাৰ্ট কৰা স্ক্ৰীনখন ওলাইছে তুমি কৈ যোৱা এতিয়া ওলাইছে Good afternoon, everyone. আজি মোৰ টপিকটো হৈছে মডেল অফ বেটেল আৰু কণ্টেণ্টটো হ'ল ইন্ট্ৰডাকশ্যন মডেল এজাম্পশ্যন জেনেৰেল কম্পাৰ্টমেণ্টেল মডেল ফৰ্মুলেটিং দ্য ডিফাৰেঞ্চিয়েল ইকুৱেশ্যন ইণ্টাৰপ্ৰিটেশ্যন অফ পেৰামিটাৰ লিমিটেশ্যন এণ্ড এক্সটেনশ্যন অফ দ্য মডেল ইন্ট্ৰডাকশ্যনটো হ'ল এই মডেলটো 1920 চনত FW লাঞ্চেষ্টাৰে ডেভেলপ কৰিছিলে আৰু এই মডেলটো ডেভেলপ কৰোঁতে আমি হিউমেন আৰ্মিজ কেছটো লৈছোঁ আৰু ইয়াত বেলেগ বেলেগ মডেল ল'ব পৰা যায় আৰু ইয়াত এমটো হ'ল যে আমি চলজাৰখিনি ইনিচিয়েল নাম্বাৰখিনি দিয়া থাকিলে আমি তাৰ এটা গিভেন টাইমত তাৰ নাম্বাৰখিনি প্ৰেডিক্ট কৰিব পাৰোঁ আৰু এই মডেলটোৰ কিছুমান এজাম্পশ্যন আছে প্ৰথম এজাম্পশ্যনটো হ'ল যে এই চলজাৰখিনি ছাফিচিয়েণ্টলি লাৰ্জকৈ লোৱা হৈছে যাতে ইয়াত সৰুৱা ডিফাৰেঞ্চখিনি নেগলেক্ট কৰিব পাৰে আৰু ইয়াত কোনো ৰেইনফৰ্চমেণ্ট নহয় আৰু বেলেগ কোনো অপাৰেশ্যনেল ক্লাছেছ নাই জেনেৰেল কম্পাৰ্টমেণ্টেল মডেলটো হৈছে যে ইয়াত ৱৰ্ড ইকুৱেশ্যনো বনা হৈছে ল অফ বেলেঞ্চ ল ওপৰত বেছ কৰি এইটো হৈছে ৰেডটো ধৰা হৈছে আৰ অফ টি আৰু ব্লু আৰ্মিখিনি ধৰা হৈছে বি অফ টি আৰু ৰেডৰ ডেটখিনি ব্লু আৰ্মিখিনিৰ ওপৰত ডিপেণ্ড কৰিব আৰু ব্লু আৰ্মিখিনি ৰেডৰ আৰ্মিখিনিৰ ওপৰত ডিপেণ্ড কৰিব আৰু ইয়াত ৰেট অফ চেঞ্জ অফ ৰেড চলজাৰখিনি মাইনাছ অফ ৰেট অফ ৰেড চলজাৰ ওণ্ডেড বাই ব্লু আৰ্মি আৰু ৰেট অফ চেঞ্জ অফ ব্লু চলজাৰখিনি মাইনাছ ৰেট অফ ব্লু চলজাৰ ওণ্ডেড বাই ৰেড আৰ্মি ইকুৱেল আৰু এগেইন কিছুমান এজাম্পশ্যন ইয়াত লৈ লোৱা হৈছে যদি এইম ফায়াৰ হয় তেতিয়াহ'লে ৰেট অফ চলজাৰ ওণ্ডেডখিনি দ্য নাম্বাৰ অফ এনিমি চলজাৰৰ প্ৰপৰ্চনেল হ'ব আৰু যদি তাত ৰেণ্ডম ফায়াৰ হয় তেতিয়াহ'লে চলজাৰখিনি ওণ্ডেডটো দুইটা চলজাৰৰ নাম্বাৰৰ ওপৰত ডিপেণ্ড কৰিব আৰু ফৰ্মুলেটিং দ্য ডিফাৰেঞ্চিয়েল ইকুৱেশ্যন ইয়াত ধৰা হৈছে আৰ অফ টি ইকুৱেল টু নাম্বাৰ অফ ৰেড আৰ্মি চলজাৰ আৰু বি অফ টি ইকুৱেল টু নাম্বাৰ অফ ব্লু আৰ্মি চলজাৰ আৰু ধৰা হৈছে যে এম্পায়াৰ হৈছে দুইফালৰ পৰা
তেতিয়াহ'লে আমি মেথমেটিকেলি এক্সপ্ৰেছ কৰি পাওঁ যে ৰেট অফ ৰেড চলজাৰ বন্ডেড বাই ৰেড আৰ্মি ইকুৱেল টু A1 B of T আৰু ৰেট অফ ব্লু চলজাৰ বন্ডেড বাই ৰেড আৰ্মি ইকুৱেল টু A2 R of T। এই দুটা ইকুৱেশ্যনটো নাম্বাৰটো 2 দি থোৱা আছে আৰু ইয়াত A1 আৰু A2 কেইটা হৈছে পজিটিভ কনষ্টেণ্ট আৰু ইয়াক এট্ৰিশ্যন কফিচিয়েণ্ট বুলি কোৱা হয় আৰু এট্ৰিশ্যন কফিচিয়েণ্ট কেইটা ৰেটাৰ ডিপেণ্ডছ কৰে ফায়াৰিং ৰেট আৰু ছাকচেছ অফ ইটছ ফায়াৰিং। আৰু এই 2 নম্বৰ ইকুৱেশ্যনটোক যদি আমি আগৰ ইকুৱেশ্যনটোৰ লগত ছাবষ্টিটিউট কৰি দিওঁ আৰু ৰেড চলজাৰৰ চেঞ্জ অফ ৰেট অফ ৰেড চলজাৰখিনি যদি dR/dt আৰু ব্লু চলজাৰখিনি dB/dt থওঁ তেতিয়াহ'লে তাৰ ডিফাৰেঞ্চিয়েল ইকুৱেশ্যন এনেকুৱা ধৰণৰ হ'ব dR/dt ইকুৱেল টু -A1B আৰু dB/dt ইকুৱেল টু -A2R। আৰু ইণ্টাৰপ্ৰিটেশ্যন অফ পেৰামিটাৰখিনি হৈছে উই কেন ফাৰ্ডাৰ এক্সপ্ৰেছ এই পেৰামিটাৰখিনি A1 আৰু A2 ইয়াত কোৱান্টিটি মেজাৰ কৰিব পৰা হয় আৰু ৰেট অফ চলজাৰ বন্ডেড ডিপেণ্ড অন দ্য both ফায়াৰিং ৰেট আৰু প্ৰবেবিলিটি অফ শ্বুটিং দ্য টাৰ্গেট। আৰু এজিউম ধৰা হ'ল যে ব্লু চলজাৰখিনি ফায়াৰ কনষ্টেণ্ট ফায়াৰ বি তেতিয়াহ'লে ৰেট অফ ৰেড চলজাৰ বন্ডেড বাই ছিংগুল ব্লু চলজাৰ ইকুৱেল টু ৰেট অফ বুলেট অফ ফায়াৰ ইন টাইম ইণ্টাৰভেল ইনটু probability of single bullet hitting target equal to FB আৰু PB আৰু PB য'ত probability of single bullet hitting target হয়। আৰু এতিয়া ইয়াত পৰা আমি পাওঁ যে ৰেট অফ ৰেড চলজাৰ বন্ডেড বাই ব্লু আৰ্মি ইকুৱেল টু FB PB ইনটু BT। আৰু ইয়াৰ কিছুমান লিমিটেশ্যনখিনি হ'ল যে দ্য মডেল উই হেভ ডেভেলপ হিয়াৰ ৱাজ বেছড অন দ্য এজাম্পশ্যন অফ এইম ফায়াৰ। ইয়াত অকল এইম ফায়াৰৰ ওপৰত ডিপেণ্ড কৰা হয় আৰু ইয়াত দুই ফালৰ পৰা ৰেণ্ডম ফায়াৰখিনিত আমি এজাম নকৰোঁ আৰু ইয়াত মডেলখিনি এনেকুৱা মডেলখিনি আমি dR/dt ইকুৱেল টু -A1B আৰু dB/dt ইকুৱেল টু -C2RB আমাৰ ফৰ্মত আমি প্ৰেজেণ্ট কৰিব পাৰোঁ। আৰু ইন কেছ অফ গৰিলা ৱালফেয়াৰ dR/dt ইকুৱেল টু -C1RB আৰু dB/dt ইকুৱেল টু -C2RB। আৰু আদাৰ অবভিয়াছ এক্সটেনশ্যন অফ ভেৰিয়েশ্যন মডেল আছে সেইখিনি হ'ল দিছ ইনক্লুডিং incorporating both random and aim fire or modeling regular enforcement and operational losses such as form of disease. Thank you. কোনোবাই কিবা সোধে যদি সোধা। Okay, next. ছাৰ শুনি পাইছেনে? শুনিছোঁ। গুড আফটাৰনুন এভৰিৱান। আজি মোৰ চেমিনাৰ টপিকটো হৈছে এক্সাক্ট ডিফাৰেঞ্চিয়েল ইকুৱেশ্যন। কণ্টেণ্টত আছে ইন্ট্ৰডাকশ্যন, ডেফিনেশ্যন, নেচেচাৰী এণ্ড চাফিচিয়েণ্ট কণ্ডিশ্যনছ, steps for solve exact equation and examples. Introduction হৈছে an equation which contains derivative of one or more dependent variables with one or more independent with respect to
one or more independent variable is called মোবাইলৰ differential কথা কৈ equation. আছোঁ For example, অঁ এক নম্বৰটো হৈছে dy by dx equal to sin x. আৰু দুই নম্বৰটো হৈছে d square y by dx square plus k square y মানে কাৰেণ্টটো গ'ল equal to কাৰণে বন্ধ 0. হৈ থাকিলে There are two types of differential equations. First one is ordinary differential equation. Second, partial differential equation. Ordinary differential equation. A differential equations containing ordinary derivative of one or more dependent variables with respect to only one independent variable is called ordinary differential equation. For example, dy by dx. dy by dx to has a derivative plus x equal to 0 by x6. Second was a ordinary differential equation. A partial differential equation. A partial differential equation is one who is contains partial derivative and as such involve two or more independent variables. For example, del square phi divided by del x square plus del square phi divided by del y square equal to 0. So exact equation. The differential equation m dx plus n dy equal to 0 where both m and n are functions of x and y is said to be exact when there is a function u of x comma y such that m dx plus n dy equal to du. That is when m dx plus n dy become a perfect differential. We know from differential calculus that m dx plus n dy should be a perfect differential if del m by del y equal to del n by del x. Hence the condition that m dx plus n dy equal to 0 should be a exact differential equation is del m by del y equal to del n by del x. Steps for solve a exact equation. In order to obtain the solution of an equation, exact differential equation, we have to proceed as follow. Number two say integrate m with respect to x, keeping y as constant. Number integrate with respect to y only those terms of n which do not contain x. Add the two expressions obtained in 1 and 2 above and equate the result to an arbitrary constant. In other words, the solution of the exact differential equation is integration of m dx y constant plus integration of n dy at x constant equal to c. For example, example 1, find the solution of differential equation y into e to the power x dx plus 2y plus e to the power x whole dy equal to 0. Let m x comma y equal to y into e to the power x and n x comma y equal to 2y plus e to the power x. Now del m by del y equal to e to the power x, del n by del x equal to e to the power x. Therefore del m by del y equal to del n by del x. Hence the equation is exact equation. The given differential equation is exact equation. Therefore general solution integration of del x integration of m dx plus integration of n dx equal to c equal to implies integration of y into e to the power x dx plus integration of 2y dy equal to 0 implies y into e to the power x plus y square equal to c. Thank you. কাৰোবাৰ কিবা আছে নি সুধিবলগীয়া
যোনদিনা নেক্সট প্ৰেজেণ্ট কৰা So, স্ক্ৰীনখন দেখিছে ভালকে? দেখিছোঁ Good afternoon, everyone. Today I presented lake pollution model. Contents: introduction, general compartmental model, a lake pollution model. An example. Introduction: pollution in our lakes and rivers has become a major problem, particularly over the past 50 years. In order to improve the situations in the future, it is necessary to gain a good understanding to the process involved. Some way of predicting how the situation might improve or decline as a result of current management practices is vital. To this end, we need to be able to predict how pollution amounts or concentrations vary over time and under different management strategies. General compartmental model. This problem can be considered as a compartmental model with a single compartment. The lake, as is illustrated in applying the balance law, there is an input of polluted water from the river flowing into the lake or due to a pollution dump into the lake, and an output as water flows from the lake carrying some pollution with it. Mass inflow, mass of pollutant in lake, mass outflows. This leads us to the word equation for the mass of pollution in the lake. Rate of change of mass in lake equal to raise mass enters lake minus rate mass leaves lake. A lake pollution model. We applied the above theory to investigate the sensing concentrations of a pollutant. As usual, we need to make some assumption while developing the model, and to this end we assume that the lake has a constant volume V and that it is continuously well mixed so that the pollution is uniform. Let's see of T be the concentrations of the pollutant in the lake at time T. Let F be the হেল্ল' rate মই of squeeze. স্ক্ৰীনখন ৰৈ আছে স্ক্ৰীনখন স্ক্ৰল কৰা এতিয়া একেটা শ্লাইডে ওলাই আছে